Agladladigit iti naganak ken kakabagyan ni Shaina Kil Bilhera i Abarillo, 8 ti tawen na taga Kapangpangan, siyudad iti Bigan. Kapuanan ta saan na nakalasat ti panakaalmes na iti karayan, iti nadakamat metlang a lugar. Segun ken ni Juanito Muñez, umuna ang nakakita. Nakita ditoy, adda na di jay ngato. Adda ubing ngiwa. So nga paraya tatay bay bakam mo aglangoy, so nga adomet mayeng ubingen mayeng glangoy. So ito yung pinakakita mo ng mga bubrenta tayo DJ ko, biktiman? When DJ mesa ubing, durduron da DJ tiyan na. Tapos si DJ mesa nga kadwada nga ubing napanto ay danom. Adda pa mesa ko nanad toy, so adda napanglangoy. Timuno naman ng DJ lalaki? When lalaki, when ni pangato. Durduron da DJ tiyan na, DJ lalaki. Tapos si mesa ng kadwada nga babae nga napanta, adda pa mesa ko na. So napanta paraya. Kalasat met ni Sunny Boy Velasco i Gascon, inem iti tawen na, kadwa iti biktima anapan iti karayan. Segun ken ni Gerald Gascon, may sa timulong anang birok iti biktima ani Bilhera. Bandang alas 9:30 iti bigat, may kainem nga aldaw iti Abril. Anapasamak ti panakalmes iti biktima. Nga ibaga na pa nga imabot da iti 20 a minuto, sakbay anabirokan da iti biktima. Kunapay ni Gascon nga umabot iti 2 a tao ti kadalem na iti karayan. Di pinukawan na nagparaya nga man ng sumbi ko linangoy di yubing. Tapos manukay nga ng rescue kan di kitubing. Balit sa pala di damoy di manong kuang amidya mabiro kan di babae di manong di bagbadan almes di pala lalaki di ko ako hindi di. Yun may ni Mang Briggs tinulungan naman yun. So nakala yubing. So, ti nakasarita iti preskor ken ni Mrs. Grace Bilhera ina iti biktima. Imbati na ti anak na ngagbuibuya iti TV kadwa digiti kakabsat na tanapan nagtrabaho sa Jetsyandaan. Ken napanmet nagtrabaho ti amana akas partidor. Aging gana ita saan pa nga ammo digiti naganak ken dagiti kakabagyan iti biktima no kasano nga nakapan iti biktima sa Jay Karayan. Para iti preskor, Ryan Pardo.